Iyaro sininna nangnge deceng-decengnge, nasaba kita mengeluarkan energi positif, iyaro nangnge tarima positif to. Ya, kebaikan-kebaikan itu datang, nagetteng maneng iyaro nangnge, bagaikan magnet, Bapak-bapak sekalian. Naiso maneng iyaro nangnge anu makanja'e. Naiso maneng. Matenna pappineddita, manyameng pappineddita, Bapak-bapak. Sininna tau matoa malebbikkeng, bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin dan hadirat, sidang jamaah subuh yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana khutbah kemarin saya di Masjid Raya, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, itu yang saya mau jelaskan sebagian kembali di tempat ini. Salah satu doa yang selalu kita panjatkan di setiap doa-doa kita adalah doa sapu jagat. Ya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, anugerahkanlah kepada kami kebahagiaan hidup di dunia ini dan kebahagiaan hidup di akhirat, dan jauhkanlah kami dari siksa api neraka-Mu, ya Allah. Menurut salah seddinna haddese'na Nabitta yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, salah seddi pattettenna Nabitta, salah seddinna, apa namanya, pembantunya Nabitta yang bernama Anas bin Malik dan termasuk orang yang paling banyak meriwayatkan hadis. Narampewi makkeda, "Aksaru doa." Termasuk doa kaminang marepe, kaminang banyak diucapkan oleh Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inilah doa, bapak-bapak sekalian. Doa sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Pada doa ini, bapak-bapak sekalian, ya, tercangkup seluruh kebaikan-kebaikan dunia. Ya, ditama maneng iyaro decenna lino. Kebahagiaan yang bisa mengantarkan kita kepada kebahagiaan dunia, nala manenni nangnge doangnge. Makanya sapu jagat, nala maneng. Ya. Merangkum semua kebaikan-kebaikan, baik di dunia, lebih-lebih pamatti ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada doa ini, bapak-bapak sekalian, kita melihat kata hasanah itu berulang dua kali. Ya. Kedua makkuling iyaro kata-kata hasanah. Hasanah fid dunya, kemudian wa hasanah fil akhirah. Sepakai alena to panritata makkeda iyaro yasengnge hasanah fil akhirah, kebahagiaan di akhirat. Iyanaritu tama ilalenna suruga pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Makanya ada yang coba menafsirkan makkeda hasanah fid dunya itu juga surga juga itu. Suruga mato iyatu. Ya. Jadi, iyako okko akhera engka suruga, sitongenna tu okko lino engka tu suruga, bapak-bapak, para jemaah sekalian. Walaupun mungkin tidak sama dengan surga dunia dengan surga akhirat, bapak-bapak sekalian. Makanya ada ulama kita mengatakan, makkeda nigi-nigi tau ri lalenna atuo-tuongenna ri lebo'na iye linoe, hidupnya tenang, hidupnya damai, hidupnya bahagia, hidupnya penuh dengan nikmat, merasakan nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka insya Allah iyanatu tau lolongengngi surugana lino. Dan insya Allah, iya, nalolongeng to tu matu surugana akhirat. Iya. Kadai haddesanna Nabitta, "Ad-dunya mir'atul akhirah." Iyatu lino caminna akhirat. Iyako tu maccammi, bapak-bapak sekalian, ko yolona cammingnge, agi-agi ko yolona cammingnge, iyatu tu ko laleng cammingnge. Nah, artinya insya Allah. Iyako ko lino tuli matenna seddi pappineddita, manyameng seddi pappineddita, damai hidup ini, bapak-bapak sekalian. Selalu merasakan nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Maka insya Allah, iya, maccamming ko akhirat, iyatu matu assele'na to insya Allah ko akhirat. Tapi nigi-nigi tau ko lino, bapak-bapak sekalian, tuli masussa pappineddinna. Tuli masumpa pappineddinna, bapak-bapak sekalian, maderri yale dalle we, masumpa matui. Mangoto kanja'ni matu, mabbola batuni, mattingka we. Tuli masessa mui pappineddinna, bapak-bapak, para jemaah sekalian. Cedde-cedde macai, cedde-cedde mappangewa bali bolana, cedde-cedde sisalasi. Ini bapak-bapak, para jemaah sekalian. Makkedai agamata mir'atul akhirah. Wedding jaji tau makke'e tu matu. Iya tu tu, makko tu tu matu kejadianna. Resso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, bapak-bapak, para jemaah sekalian, laoni mai, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kepada kita kedamaian hidup, kelapangan hidup, matenna pappineddita, manyameng pappineddita, bapak-bapak, para jemaah sekalian. Iya. Karena sebenarnya menurut alena to panritata, iyatu yasengnge kebahagiaan, tennia to pole ko eganna waramparang. Bahkan ulama kita ada yang membedakan, bedakan antara kesenangan dan kebahagiaan. Bedakan antara kesenangan, kebahagiaan. Ya, ko kesenangan itu ya aga ipelo iyengka. Pemana sesuai artinya apa yang kita cinta, ipucinna, nakaleleki, engkai, biasa itu kesenangan. Meki oto, engka oto. Meloki melli aga senna, motoro, engka motoro, meloki manre iye, engkai, kita senang, itulah kesenangan itu, bapak-bapak sekalian. Jadi kesenangan itu berasal dari luar. Tapi iyako kebahagiaan, bapak-bapak sekalian, pole laleng. Iya. Tidak terpengaruh engka degaga, itulah kebahagiaan. Tuli matennang, masennang, manyameng, merasakan nikmatnya Allah. Maka itulah kebahagiaan, bapak-bapak, para jemaah sekalian. Iya. Iyako kebahagiaan, coba bapak-bapak sekalian, Allah tidak meletakkan pada kemewahan. Pada ipaham makkada iya tau kaminang bahagia ri lalenna atuo-tuongetta ri lebo'na iye linoe, Nabitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, dan seterusnya. Iya. Tapi apakah mereka mewah hidupnya? Apakah mereka, apa namanya? Iya, tidak. Itu artinya makkada iyaro yasengnge kebahagiaan, sekali lagi, okkoi aleta monro, bapak-bapak, para jemaah sekalian, kedekatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini yang susah, ini yang elo tanangnge, bapak-bapak sekalian. Iya. Sebagai contoh umpamana, iya, podangi indo anakta, cinna-cinna ka jero manre seddinna Sukari. Iya. Iya. Pas ibukka loboe, bapak-bapak sekalian, itingka loboe, ai, kaju panasami. Iya. Pada mo durona, mariaga senna ro, memo pada na Sukari siba na kaju panasa. Iya. Tapi kita itu karena kita punya keinginan di otak. Engka nanangnge aga-aga muttama otakta makkada meloka manre na Sukari. Itimpana loboe kaju panasami runtu, tentu ada penolakan dalam diri. Engka seddi makalailai lalenna aleta. Ya, itulah bapak-bapak sekalian. Iya, de tu boleh minasa, jadi kita tidak senang. Engka ada penolakan. Tapi iyaro nangnge agagai anre kaju panasa lenna e cappu matui. Nah, ini. Nah, di sini ada rahasia, bapak-bapak sekalian. Jadi, idi nangnge ada penolakan, ada penolakan, engka sedding agaga de tu ikhlas sedding manre iyaro nak kaju panasa, apa na Sukari melo yanre. Itu mengeluarkan energi, nasaba ada energi keluar, ada sesuatu yang keluar dari diri kita. Lokko anrewe, iyaro nangnge agaga itu, bapak-bapak sekalian, semua apa-apa di sini ini tidak mati, hidup. Iya. Diselimuti, wallahu muhit, diselimuti oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka gurutta makkada paddissengenna Puang Allah Ta'ala. Yang jelas makkada ayatna Puang Allah Ta'ala, wallahu muhit. Allah meliputi segala sesuatu. Jadi, iyaro nangnge agaga massu pole aleta, ada yang kita tidak lihat, penolakan makkada, "Ai, kaju panasa sih." Nah, iyaro nangngero, jadi ada yang tidak ikhlas, bapak-bapak sekalian. Iyaro nangnge kaju panasae, nasaba natarima iyaro na makkedai, "Tenneje iya napurennu." Akhirnya dia juga ada unsur penolakan, bapak-bapak sekalian. Akhirnya kita makan, ya, makkutomi tu de' namalunra. Iya, de' namasipa. Nah, mungkin saja berkahnya kurang, bapak-bapak sekalian. Tapi seandainya diri kita, de' to gaga sedding nangnge elo makkeda agi-agi engka ko lo bai to nayanre. Ini bapak-bapak sekalian. Kita terima, kita buka, weh, alhamdulillah. Nappai buka, alhamdulillah. Manre sie. Maka energi yang keluar dari diri kita itu energi positif, bapak-bapak sekalian. Anu manyameng. Jadi, iyaro massue nangnge anu manyameng. Bapak-bapak sekalian. Iyaro nangnge anrewe tarimai manyameng to. Kada we napurennuka. Nappai nabukka makkedani, "Alhamdulillah." Nappai nabukka makkedani, "Alhamdulillah," bapak-bapak sekalian. Jadi manyameng, manyameng anrewe idi manyameng to, siruntu inangnge bapak-bapak para jemaah sekalian, mabbarakka iya gaga, mabbarakka. Nah. Oleh karena itu, bapak-bapak para jemaah sekalian, salah seddi untuk mendapatkan kebahagiaan dunia, bapak-bapak sekalian, iyanaritu raddini biqadaik. Tarimai sininna anu napakkitotoriki Puang Allah Ta'ala nasibawai lappa ati. Nah, ini nah. Jadi, agi-agi nawerekki Puang Allah Ta'ala, keluarkan dengan energi positif, bapak-bapak sekalian. Malappa atitta, degaga penolakan. Iya. Degaga penolakan, berarti kita terima dengan lapang dada. Iyaro agaga pole mabbarakkai. Iyaro agaga pole terima, iyaro nangnge agaga mabbarakka ti, bapak-bapak sekalian. Siruntui anu mabbarakka, insya Allah. Ini. Tapi yako engka agaga pole ri saliweng, cedde-cedde, ai, de'pa je na mannokoni, de'pa je naga masussani, de'pa je naga. Ini, bapak-bapak para jemaah sekalian, maka itu yang masuk negatif i, iyaro nangnge okko aleta negatif ti, negatif pada siruntu negatif, ai, bahaya, bapak-bapak sekalian. Ini mungkin yang tidak berkah. Makanya bapak-bapak para jemaah sekalian, ini selalu kita harapkan. Kita berdoa, "Eh Puang, jadikan saya ridho terhadap setiap apa yang Engkau timpakan pada diriku. Eh Puang, pabbarakkakengnga sininna pammase, ya, apapun yang datang pada diriku." Yako yulleni tarima nasibawai lappa ati nangnge iyaro sininna anu napakengke Puang Allah Ta'ala, maka insya Allah matanre onrotta. Natambaiki Puang Allah Ta'ala paddissengeng, bapak-bapak para jemaah sekalian. Nagettaki Puang Allah Ta'ala maddeppe lao ri alena, bapak-bapak para jemaah sekalian. Dan itulah puncak kebahagiaan, baik di dunia, lebih-lebih pamatti ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Tapi bukan berarti makkeda tukkuni bolae monro tudang aja nagaga ipigau, taja bawanni agi-agi pole Puang Allah Ta'ala, iya nanda, bapak-bapak sekalian. Akkaresoki, assappa dalleki. Yang jelas iyaro nangnge mappasanreki okko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, meka kasi massu mangoje-oje sappa dalle nangka nanre anakku wija-wijakku. Ya. Massuni bismillahirrahmanirrahim. Tuli appasanreki jokko Puang Allah Ta'ala. Selalu bersandar kepada Allah, bapak-bapak para jemaah sekalian. Bismillah ki. Massuni kasi mangoje, aku mapputara-putara umpamana, bapak-bapak sekalian. Wih, kaba 30 sebbu ipoleang. Iya. Ilaporo nekke bendahara. Kada sabbaraki bendahara, 30 bawa je sebbu ipoleang. Idi bendahara tatarimai aja, jangan ada penolakan. Iya. Nasaba siko tu kapa dalle nawereki Puang Allah Ta'ala, yako tapaggenne'i mabbarakkai. Jadi iyaro nangnge nawerekki napampengekki dui lakketta 30 sebbu, terima dengan lapang dada. Eh, alhamdulillah. Iya, alhamdulillah, engka dalle tapoleang. Mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Ta'ala iya 30 sebbu. Jadi positif, menerima dengan positif, bapak-bapak sekalian. Maka insya Allah, wedding jaji iyaro sininna nangnge deceng-decengnge, nasaba kita mengeluarkan energi positif, iyaro nangnge tarima positif to, ya, kebaikan-kebaikan itu datang, nagetteng maneng iyaro nangnge, bagaikan magnet, bapak-bapak sekalian. Naiso maneng iyaro nangnge anu makanja'e. Naiso maneng. Matenna pappinedditta, manyameng pappinedditta, bapak-bapak, keluarga bersama. Inilah. Iya. Jadi ini, ibu-ibu sekalian, tapi ya, makkedai makkunrai, "Ai, ato ga je tu Ustaz ko 30 sebbu genne ga." Iya. Idi mani paggennai, ibu-ibu sekalian. Makanya salah satu doa itu, tapi ya kita namanya laki-laki ya harus memang berusaha juga membahagiakan istri. Attongeng-tongengki makkareso. Iya. Nasaba itu resota tu ya pasti dekka. Iya. Pernah biasa sampaikan di bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, ada tangan itu sahabat makaropa limanna melo majjama siba Nabitta. Masiri gesse limanna Nabitta. Ero Nabitta nitai. Nalai limanna lapong sahabat. Nabitta itu yang cium tangannya. Makkeda iyena lima-lima isa suruga iye. Makkareso mattongeng-tongeng sapparengngi dalle keluargana. Nanre dalle hallala bapak-bapak, ibu-ibu sekalian. Jadi ya, aja tosi ta makuttu makkareso, akkaresoki. Ya. Makkareso itu ibadah, bapak-bapak sekalian, ibadah. Ya. Jadi lisu ka pemeng kita terima itu. Ya. Anu napakkidalleki ki Puang Allah Ta'ala. Ucapkan hasbiyallah. Ya. Puang Allah Ta'ala pagennai. Ya. Hasbiyallah. Makanya itu salah satu doa yang paling, ya, termasuk tinggi juga, bapak-bapak sekalian, artinya, ya, itulah hasbiyallah. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa rabbul arsyil azim. Ya, ku puraki massempajang subuh, puraki massempajang maghrib, ya, amalkan doa ini, bapak-bapak sekalian. Makanya ini kan ada doa ini di akhir surah At-Taubah. Biasa tomatoatta itu akhir surah At-Taubah parakaiwi enae. Pakeangngi akhir surah At-Taubah itu, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum," lettu cappa'na itu tadi, "Hasbiyallah, la ilaha illa huwa rabbul arsyil azim." Siapa yang mampu dalam dirinya Puang Allah Ta'ala, nonri sanre pagennai sininna kebutuhanna dan sebagainya, bapak-bapak sekalian, itu, wah, luar biasa. Artinya kita semua seperti itu menuju ke sana. Iya, makkoto meloka. Saya berusaha juga, bapak-bapak sekalian, untuk senantiasa berjalan untuk menuju ke tempat itu. Ya. Ya. Pada-pada menemuki, ya, berjalan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi bapak-bapak, para jemaah sekalian, kebahagiaan dunia ini intinya tadi, marilah kita bersama-sama, ya, terima iyaro anu napakkitotoriki Puang Allah Ta'ala supaya keluar energi positif, masuk semua yang positif-positif dalam diri kita. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua, bapak-bapak, para jemaah sekalian, iyanaritu kita di hidup di muka bumi ini, iyaro maderri to lasaro nasaba maderri kita senang mendapatkan pujian dari orang. Pakkitanna mi tauwe melo ita, melo ipigau. Ya. Ya, ini lasa loppo to ye, bapak-bapak sekalian. Ya. Maderri ipakeni bajutta mabelloi. Kada iya matu ko loka bottingnge. Makkutana maneng tauwe matu makkeda, "Weh, kanja pagaje bajajutta." Pas lettu nangnge bottingnge, bapak-bapak sekalian, siddi dua tau makkutana, "Wih, cantik pega bajajutta." Nappa menre je sedding allongnge, bapak-bapak sekalian. Ya. Ya. Memang itu, itulah kita manusia. Nappa weh, manyameng sedding. Ya. Wedding jaji sisa kedua yulle melli bajaju baru, timeloni. Majani sedding kutanne iye makkeda tau cantik pagaje bajajumu. Iya. Iya. Apa kedua ni lo tu makkeda tau cantik we, katellunna, keppana, kalimana, timelo siki, kega kaminang masoli, kega kaminang, weh. Ini bapak, manrase ambo nagarena. Iya. Manrase ambo. Iya, itu. Iya, jadi ini kita manusia. Makkosiro matu, mabbaju cantik siki matu. Iya. Degaga tau mette-mette makkeda cantik piga, wih cantik bajutta, wih majasi pappinedditta. De sigaga tau senga-senga ki makkeda wih cantik paga bajajutta, aga pa ini. Majasi pappinedditta, ai. Dan sebagainya, dan sebagainya, bapak-bapak sekalian. Padahal tiap hari kita baca, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Milik Allah lah, segala puji bagi Allah, Puang Allah Ta'ala meja itu punna. Tennia idi. Perlu dipuji, bapak-bapak sekalian. Iya. Ko engka tau makkeda, "We, kanja paga bajajutta," ilalenna atitta makkeda, "Pappidalle'na Puang Allah Ta'ala." Palisu lao ri Puang Allah Ta'ala, bapak-bapak sekalian. Aja na lettu mi kualita. Aja. Usahakan palisu lao ri Puang Allah Ta'ala, we. Kanja paga otota, pappidalila. Kalaupun kita tidak sampaikan secara mulut, okkone lalenna atitta makkeda, pappidalle'na Puang Allah Ta'ala. Aja. Ya. Aja nalettu mi kualita, bapak-bapak sekalian. Apapun yang ada pada diri kita, aja nalettu mi kualita, palisu lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau tidak salah, salah seorang khalifah dari di empat itu, aga napau alena to panritata makkedai, "Ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullaha ba'dahu." Saya tidak melihat sesuatu, saya tidak melihat sesuatu kecuali wite Puang Allah Ta'ala. Bettuanganna iyana naronangnge. Makkeda de nalettu mi kualena, tapi tuli napalisu lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya. We, kanja paga bolata, kanja paga lalenna atitta, dalle'na pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan terlalu kita sibuk, bapak-bapak sekalian, dengan apa-apa yang ada di luar. Marilah kita coba-coba memperbaiki hati kita, memperbaiki diri kita, nasaba okko itu alenna aleta, bapak-bapak sekalian, sumber kenikmatan, sumber kebahagiaan. Engka okko lalenna aleta, bapak-bapak, para jemaah sekalian. Mari kita mencoba, ya, memperbaiki diri kita, banyak-banyak berzikir, ya, ikut-ikut pengajian seperti ini. Ya. Kemudian melatih diri kita, bapak-bapak, para jemaah sekalian. Ya. Ada seorang anak-anak, engka anak-anak umur 4-5 tahun, bapak-bapak sekalian. Ye, kebetulan itu tomatoanna maki, artinya paham sedikit agama. Ero anakna ro napagguru memanni makkuluwalla, baca kuluwalla, baca salawat. Iya. Umur 4-5 tahun ini, bapak-bapak sekalian. Iye anakna ye ko melo massikola menreni yase motoro'e, tudang, purani dibaca bismillah tawakkaltu. Iya. Mappammulani te ambo'na baca kuluwalla, kuluwallahu ahad. Maccuni anakna nange okko motoro'e. Iya. Biasa natamba-tambaeng anakna di kasi pangelli, "Berapa uang belanjamu, Nak?" "5.000." "Eh, ini tambah 2.000." Nah, karena ini anakku selalu baca kuluwalla di atas motor. Iya. Iya. Iyaro nange nanae pole bolana kasi igande motoro lettu sikolangnge, 1 kilo, weh, kasiaga kuluwallana lettu. Iya. Lisu si pole sikolangnge, "Bagaimana sekolahmu?" "Enre yase motoroe." Ambo'na jo pammulai, massalawa si, massalawa si lettu bolana nange lisu. Tambah-tambai yang kasi di belanjana, de namarigaga, bapak-bapak, para jemaah sekalian. Namanya anak-anak. Iya. Suatu waktu, iyaro nange lapong anak-anak, dan memang bapak-bapak sekalian biasa to ko wenni Juma'i, nasaba dua tellu anakna napasipulung iyaro ko wenni Juma'i makkuluwalla. Kada mari, Nak, kita doakan nenek kita. Ikiringangi kuluwalla. Jadi kita menanamkan pada anak kita untuk cinta neneknya, cinta orang tuanya, mendoakan neneknya, mendoakan orang tuanya. De namarigaga makkeda, "Nak, mau ko makan apa?" Kada, "We, anu, martabak keju, terang bulan keju," umpamanya. Ayo kita belikan, bapak-bapak sekalian. Ya. Apa yang terjadi? Ya, suatu ketika iyaro nange lapong anak-anak, nasaba umurnya 4-5 tahun, dia bermimpi, bapak-bapak sekalian. Mannippi. Bangun jam 6 itu dia mukanya gembira sekali, mario ladde'i. Gembira. Lain dari biasanya, bapak-bapak sekalian. Orang tuanya bertanya, "Ih, kenapa kamu gembira, magi? Kenapa kamu berseri-seri sekali?" Makkeda, "Ayah, tadi malam saya bermimpi seluruh keluargaku masuk surga." Wih, anak-anak umur 4 tahun, 5 tahun, bapak-bapak sekalian. Saya bermimpi melihat seluruh nenek-nenek saya, keluarga saya. Ipattama maneng, sirenre-renre muttama ilalenna suruga pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Ya. Alhamdulillah, bapak-bapak sekalian. Ya, ternyata dibuka-buka ero nange tomatoanna, nabuka-buka kitta reke, wih, kebetulan memang ada. Ya. Di situ dijelaskan, makkeda nigi-nigi tau bacai Qul huwallahu ahad 100.000 kali, bapak-bapak sekalian, maka insya Allah keluargana mappattama ilaleng suruga pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Sikennani nangnge sibawa nippinna iye nangnge lapong anak-anak, bapak-bapak sekalian. Karena memang ada di karangan tulisan ulama-ulama kita. Gurutta Kali Sidenreng wettunna almarhum beliau itu, sipulung santrina makkuluwalla ko bolana. Ini bapak-bapak para jemaah sekalian. Jadi, marilah kita. Anak adalah aset utama kita. Pagguru anakta, didik anakta makkokkoe liwe' luar biasa. Yang mendidik anak kita sekarang HP, bapak-bapak sekalian. Iya, marilah kita bersama-sama, mudah-mudahan nawerekki Puang Allah Ta'ala. Yang penting paling utama juga, bapak-bapak sekalian, selalu ada niat ikhlas di dalam hati kita, melo mappakawe-kawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Puang, meloka mappakawe-kawe ale lokko idi, alengnga petunjuk, Puang. Talika petunjuk, bukakan jalan kepada saya, insya Allah. Yako engka mo okko atitta niat macenning, insya Allah napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Selalu bikin okko lalenna onrong cali, apa namanya, di tempat yang sepi, kita sendiri. Ye, palettui atitta, e Puang, tajellokengnga kasi laleng. Laleng mappakawe-kawe ale lokko idi, Puang. Ye. Ini bapak-bapak, parapai lalenna atitta. Yako wedding pattamasi, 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 marilala bapak-bapak sekalian. Sampai kalau bisa menetes air mata kita, kerinduan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka insya Allah napasitakki Puang Allah Ta'ala. Saya kira inilah, ini bapak-bapak sekalian, udapi palettukekki ri lalenna onrong mabbarakkae, yakko kurangi idi napagennai. Mudah-mudahan bisa jadikan pegangan hidup di dalam, ri lalenna tuo-tuongetta. Kita bersama-sama, kita semua bersama-sama berjalan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting engka mo ati macenning, insya Allah napasitakki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Ilallahi marji'una jami'an. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.